Tsine maSwati siyanemukela nonkhe. Tsine maSwati ngentfokoto nelutsandvo. ISwazi Rally ngumcimbi wejidududu lowaqala ngemnyaka wanga-1993 eveni laseSwatini. Uqala ngumndeni wakaPaiva, kunguCarlos naSonia Paiva, ngenhloso yekuhlanganisa bonke abagibeli bejidududu esifundzeni se-Afrika. Kusukela-ke waqala lona mcimbi sewukhulile waba nelisasasa leliningi, ingani nawuqala nje kwa-attendwa bantfu lebebangafika ku-350, kodvwa-ke nyalo-ke sewukhulile. 2018-ke is the 25th anniversary yayo-ke iSwazi Rally. Kanti-ke siyayisibone bagibeli bejidududu labaqhamuka eveni elifaka ekhatsi live laseSwatini, i-South Africa, Mozambique, iNamibia, kanjalo nelive leBotswana. Sashito njalo-ke mbukeli, angithathe leli thuba ngikuvusele ngikwamukele elihlelweni Buhle Bethu. Libito lami nginguGiyane wakaMsibi, kanti-ke siluhlelo sihambisana nayo i-Eswatini Tourism Authority, sithi Hlomangwane vuka uvakashe. Uma sisho njalo phela sigcugcutela wena lapha ekhaya ukuthi thuthukisa umnotho wetekuvakasha eveni laseSwatini. Nalonyaka-ke sikhona sitabe sibuka ukuthi ingabe yini-ke labasiphathele yona bagibeli betidududu. Nanyakenye besikhona kwaba mnandzi kwabanjeya, sayibona imidlalo yetidududu, satibona timoto tishaya i-car spinning. Speaking of last year, ngiyakhumbula nje there was this young female spinner lekwangu Stacy lewenta letibukako ngekhatsi, waze wangimema wathi, "Giyani, ngena ngekhatsi sithi kushaya iround yinye." Ngathi, "Ayi Stacy, mntwana sisi, ngena utentele kwakho ngekhatsi, mina ngitawuze ngikhaphate, ngitakubuka nje ngime lapha la ngikhona khona." Nalonyaka-ke selihlelo Buhle Bethu sikhona-ke kutokulethela wena lapha ekhaya ukuthi iSwazi Rally yalonyaka icuketheni. Hamba nami-ke sisangena ngekhatsi sibuka ukuthi kwendakalani. Hlomangwane vuka uvakashe, asambe. NginguNonsikelelo ngwakaMazibuko, ngingu-client liaison officer eSwatini Tourism Authority, seyi-ETA. Ngithi angisho ukuthi kusebenza kwethu akukacali nje namuhla lokusibona namuhla. Solo ucalile silungiselela lo msebenzi lomkhulu lona kusukela kucala umnyaka. Sibe bantu labakhonayo ukuthi ba-promote kwananathi iSwazi Rally online. Saphindze futhi saba abantu labati-place strategically at the border kuze ukuthi bantfu nabefika egedeni bangetudileka kakhulu. Loko sikwente ukuthi sisebenzisane ne-ministry yethu yaka-tourism, sisebenzisane nabaka-foreign affairs kuze ukuthi batokwakha ema standalone structures lapho khona bantfu labahamba ngemabhayisikili bangafike bece khona without ukuthi bakhiwishe le queue lenze kakhulu. And sijabula kakhulu ukuthi i-trade fair kulo mnyaka iwelele kule weekend lena, ngalokuthi kunemkhosi lomkhulu wemhlanga eLudzidzini, futhi kune-international trade fair lekhona yaseSwatini kaManzi kaMavuso. Siyajabula ukuthi sikhonile nekuthi sibatshele abantu ukuthi nanisuka lana kusasa ningafika nijike niyobona tintfombi temhlanga, ngoba nakusasa tobe kukhona lokuncane labakwentako. Kwananathi futhi sinayo information esibaniketa yona ukuthi ningeti nje niphelele ekuteni ngerally, but nite nangalamanye emalanga futhi nitobona the beautiful country that is the Kingdom of Eswatini. Siyajabula nangabe sithola i-opportunity yokuthi si-invite ukuze ukuthi sitocala nathi ukutilungiselela usacala usengakafiki lo msebenzi, ngoba njengoba ngisho nje ukuthi sacala kuhlangana ngaJanuary, lokunyalo lo msebenzi sowenta nyalo nga-August. So sikhonile ukuthi sibe abantu labafacilitatako, ngisho nema-reporters lesiwalethile lachamuka eNingizimu Afrika ukuthi atocoverisha not only this event, atophindze futhi acoverishe ngisho nemhlanga imbala, atocoverisha ne-international trade fair imbala. So konke loko kuyakhombisa lokuthi siyakhona ukuthi sibe le go between vele between i-industry nema-tourists, siphindze futhi ne-ministry. The whole point yokuthi sisebenzise labo guca bethu labancane ukuthi sifuna kwenta abantu ukuthi beve lokuthi kune-Swazi feel, le traditional feel yethu, which is what it's all about for us. My name is Barbara Paiva and I ride a Yamaha R1. I've been riding for many, many years, for about 27 years. If you enjoy motorbikes and you love biking, go for it, do it. Live your dreams, don't be scared. There's nothing holding you back. It's not a men's sport, it's a sport for everybody. Mina nguTshepo Malema. I'm a non-club member for bikers, but I'm a founder of Jeep drivers. So I've done Swaziland with Jeep in the few years with Jeep SA, but currently I'm running Jeep Revolution, which is one of the biggest two clubs in South Africa who are black-owned Jeep owners. And one of the things that I've looked at now, you need a little bit of spice with off-road monsters in the bike rallies. We have done 5 countries with Sunny Legends, TLB, and we had 40 bikes and 20 Jeeps. So there's already a combination of Jeep cars, off-road cars, and bikers. Look, Swazi Rally is a brand. We cannot say anything. The only thing that I've seen, there's always need to be improvements on the administration, and it's not one of the mistakes of the organizers, it's the mistakes of how we organize our things. When I came into the gate today, I even said there must be an information session by the main gate where you see the police, so that people must have an understanding of parking the cars on the parking lot when buy the tickets. But now people come in, they want to drive in, all of a sudden they stop there because they don't have the ticket. I understand it was well marketed on the social media, everything, but you understand the black man. You always don't want to book, you want to come in and buy his ticket. So the control must be at the first point. We can do it better. It's very much old. I say happy birthday to them. They are doing well, but it can grow better than here. Remember, even Swaziland, South Africa, SADC region, Africa, people might think we are on a third world country or second world country. We are first world countries, and we can do it much better. So I'm saying, thumbs up. You are doing better. Next year I'm bringing Jeeps. I want to bring 100 Jeeps to the Swazi Rally. Bet my point. You will talk to me at this point next year. 100 Jeeps will be here. So assuming you've got your full gear on, you always start the bike from your left-hand side. You always ride it from your left-hand side. Now you take both your hands and you place it on this side. This is the brake and the accelerator. So this is the accelerator. You hold both of them. And on the left-hand side, this is e-clutch, right? And you turn the bike slowly, holding both, press both of them, and you lift the bike up. Okay. Yeah, he won't be able to, but I'm just showing you. This is what you'd normally do. Okay, and then you've got the bike on, so then you go to neutral, the side stand. Sorry, the side stand is this one. So once ibike yakho you've lifted it up, then you need to move the side stand backwards so that ibike izokwazi ukuma. Yes. Okay. And then you've got this, and then you go to neutral. Kuku, I think you can assist. Ubhuti on esayidini lakhe. You start ibike, angithi? Yeah. So we're just showing you ukuthi we start kanjani ibike right now. Yes. Okay. So ibike yakho is now on neutral. From neutral, uzobeka i-clutch. This is the clutch. So you take it down. And when you take it down, it's automatically on one, gear one. Okay. So once you go one, you can then move the bike. Slowly releasing the clutch. Slowly releasing it, and then ibike iyaphambili. That's how you do it. Yes. Kulomnyaka silitiko kusebenzisana nabo ba organizers akaSwazi Rally, sibone ukuthi kube khona i-traditional feel lebakhona at the event. Loku besikwenta Ukuze ukuthi bantu batobona ukuthi eSwatini si bantu i-tradition labayivaluisha kangakanani. Futhi lokhu sikwente because besifuna ukuthi bantu basi bangabona lokhu bese sebayabuya ngalelinye ilanga ukuthi batoti-experiencela bona for themselves. La ngemuva kwami nje kune lapha ekhathi esibayeni kunabo maskandi artists, ama-traditional artists lawa leso-organizile ukuze ukuthi nabo bato-performa traditional music. Bese sekuba nabo make belithango labachamuka ka-correctional services, baside kakhulu nabo ngekuthi babe khona batogidza kanye nabobhuti besibhaca nabo futhi batochubeka bagidze. Bese kusasa ekuseni-ke kutoba nebhendi yaka-correctional services letobe yona yenta yini labatokwenta i-march, kusho ukuthi before kuhanjwe la kaSwazi Rally kuye kube khona kushumayelwa lokuba khona ukuze abantu batohamba ngendlela lekahle bacele kumdali. So tomorrow what we are going to have is the band itobe idlala umusic lolo wekukholwa, but kutoba kunemfundisi, toba kunabafundisi labathathu. So konke lokhu sifuna ukukhombisa lokuthi there's so many things that happen la ekhathi eSwatini. NguPolo ngwakaDlamini isibongo. Ngihamba naColin wakadlamini, sichamuka e-correctional services. Cha, thina lesingakusho mna kethu sidile kutoveta emasiko ethu kubantwini bekuhamba, nokupromotha emasiko ethu kulaba bantu bekuhamba, kulo sinangalelinye ilanga baphinde nabo basibite siyawuvela embi kwabo, sibakhombe sikangwane kwentiwani, nabo bafike babalayele sikangwane kwentiwani. Ah, singababonga nje Nkosi yami engwenyameni yethu simaSwati. Sibonga naso simo semaSwati ukuthi singavumela umcimbi lomhle kangaka nakuye lo Mangcebeza Khweshe ukuthi kube nelithuba lelihle kangaka labo bona bedudududu batowukhangisa ngekujabula kwabo. Sibonge nakuye umphathi wethu Babe Ntshangaze losiphethe kahle kakhulu ukuthi sisacondisa timilo nje. Siyaphuma sibe ngilolunye uhlangothi lolukhangisa ngayo imvunulo, lolukhangisa ngako kugitha, kumbe ngase ngithi yini kodwa emasiko akangwane. Kulithuba lelihle kakhulu lelo, sisibuko semaSwati, sisibuko salo lonke live lakangwane. Siyabonga, Nkosi. Lesitawukwenta kutawugidvwa sibhaca nemzingile ngala ngasemajaheni, bese kuba nemantfombatane latawugidza ingane, bese kuba nabomake labatawuthanda. Well, it's the 25th rally, njengoba uyachaza. I-milestone vele yalomsebenzi. Kuniki lesekwentekile vele itolo besina Prince KB, top DJ kwamanje. Besina Fire and Ice. Cha, kuningi vele lokwentekile itolo. Namuhla sente inakuzane yethu i mass ride nalama competitions lebesiwayenta manje ebuseni sekandlulile nawo. Vele kune program lesilandzelako namuhla. Ungathi siphose siyafika ekugcineni kwe motorsports competition yetidududu, bese kusazongena la betimotolo, kuzoba ne spin demonstrations, bese kuna lamanye ama displays la azowenteka la kule arena njengalama stunt riders. Bese ntambama si naseholweni ngala esibayeni kune maskandi competition, kunembhacanga competition, nesibhaca sikhona, nemiso nendlamu, angithi bathi indlamu. Bese ntambama sobuyela eholweni lapha kuzobana angisengiyamkhohlwa lo sisi i-DJ, kuzobana bo-Dusty and Stones, bese kune-lucky draw yesidududu le grand prize yalo mnyaka, i-Yamaha R6. Ngiyathemba ukuthi uzofika umphathi lomkhulu DPM kubonga abantu kule support labayilethako la elive lakangwane, ngoba kuyabonakala ukuthi baningi bakhona labantu, abantu bekuhamba. Well, most of the people you see here. In terms of tourism, they bring their own food here, which they buy from supermarkets. They bring their own refreshments, which they buy from bottle stores, etc. All the hotels are fully booked. Petrol stations are doing business. Our curio shops are doing business. So certainly our visitors that we bring to the country bring millions into the country. I'm not too sure how many millions, but it's certainly many millions. And it's one of the things that we thought years ago that we would do this thing and assist our government as citizens of the country to promote the wonderful country that we live in. Look, thanks to give us opportunity, especially from South Africa. Yeah, the 25 rally was big, huge. In the morning, I was in the camping site. Lots of people, they were here, enjoyed. The weather was okay. Everybody enjoyed the safety. We see the police roaming around. Everybody were happy. What I like is many people from Mozambique, Zaire, Kenya, they were even Botswana. Lesotho, they were here. And what can I say to people who organize this? Well done, keep it up. Next year, let's expect more. I didn't see anything wrong in terms of the entry and the exit. They were disciplined, everything they were according to the order. We say thank you for the hard work in planning and everything was super. Even I asked the people in the morning, those ones they were showering, the water was hot. Everywhere you go, you could see police. Everybody were happy, especially from South Africa. We are happy. The border gate, everything went well. It's all about brotherhood. It's all about charity. It's all about individual to say. Even soul riders, they were here to come and relieve. We are here actually for the holiday, especially us from South Africa. We enjoy to be this side. We never, some of people, their first time to be here. I see a lot of new faces, especially from Lesotho. We say that we do have a lot of new clubs, especially we do have South African Rambo Council and ABC. Every club is here. The environment is super. I was hoping to see Mhlanga. Unfortunately, I'll be leaving. The only people that I want to see is when King Swati is around, especially to visiting Emhlangeni. I would like to say, keep it up. Even when everything is super. We didn't complain about anything. Shop and near, discipline. You see a lot of people that are happy. We never report any accident or any fatality or any query. Everything is super. We are so proud to be here. All right, enjoy your stay, my brother. Thank you. Siyabonga. Siyabonga, boss. Ligama Ngitrompis Matane, President Sun Riders. I'm going with DJ Hlubi from Sun Riders, our only DJ, the PRO, Public Relations Officer, Sun Riders MCC BK. No, Swazi Rally kithi ngisho ngithi lo mnyaka lo ngicabanga ukuthi maybe was 8 or was 9 or was 10. Si-attenda iSwazi Rally every year, siya riders, drivers, Eswatini to enjoy. I-event lemnandzi because if you see la plus minus 5000 bikers ngaphandle kwebalandzeli, bikers phansi bakhona bato enjoy kahle kahle. Biking or a rally event is where we have fun, is where we distress ourselves. Sinje kutoshayelwa moya eSwatini. No, thina vele we are brothers. Every time we get here, we meet new friends. Remember, biking is about brotherhood and sisterhood. We are equal, actually. So biking is about brotherhood and sisterhood. We meet every time, we engage, we support each other. If we meet you today, you are hosting next month, we come and support your event. That's why we came here, because even Pava himself, the organizer of the Swazi Rally, he's attending our event. He's coming to our event in Nelspruit, Mbombela Stadium. We are hosting every year, first week, June, we there. Paiva, the organizer of Swazi Rally, is always there to support us. No, I know Paiva is a good organizer. I think it's happening there, drag, spina. If you want to wheel, you wheel. It's happening, but there's nothing less I expect because the event to us is wow. There's nothing less not wrong, right. We are supporting each other. Remember, this is biking. S for S, support for support. No, lo ngakusho nje ukuthi le event lena uma ila eSwatini, to be honest, the economy yalana eSwatini iyakhuphuka leyo weekend leyo ngenxa yokuthi njengoba sibona labanye babhukhile kuma accommodation, labanye njengoba sikhuluma bahleli kuma restaurant, are spending money. Ma-garages ayenta imali ngepetrol. Ngiloko nje ngiyathi ukuthi uma uhosta le event leyo weekend, the government yalana iyenta imali ngaleyo weekend le. Into lesingayicela nje ukuthi nje vele nje basiphathe kahle nje kuphela. You see, with bikers event there's no fights. Ngeke ubone abantu bagijimisana, bashayana ngamabhodlela kuma-bikers, unless ma-personal issues angaphandle, then bangena lana batholela phakathi. But with biking akunama-fights. Then when it comes to i-government yalana, normally vele when there's an event, i-security iba tight, iba khona nasemigwaqeni uyayibona, because emigwaqeni you must obey the rules yaseSwatini ukuthi kufuneka sibehave njani emigwaqeni. Maphoyisa akhona emgwaqeni nala ku-event utawubona later utoba khona. Kuloko asikhali kakhulu, sithi kubo siyabonga, because masilana akubi nalawo ma-accident lamaningi, and if kune-accident siyayibona i-EMS yalana ishesha iresponde, umuntu imthathe imbeke esibhedlela masinyane. Oh, what a day, what a weekend it has been lapha eSwatini ku the 25th anniversary yayo-ke iSwazi Rally. Bantu bebaphume ngetinkani from all corners of Africa. Bekumnanzi. Ngisambe nawe lapha ekhaya uluthokoteleke luhlelo. Kanti-ke luhlelo Buhle Bethu sine Eswatini Tourism Authority, sithi Hlomangwane vuka uvakashe. Khumbula ukuthi usibhalele ekhasini lethu laka-Facebook lelithi Buhle Bethu ukuthi ngabe i-episode yanamhla uyikhanze enjani. Libito lami nginguGiyani wakaMsibe, kanti-ke kute kweliviki lelitako sangithi Hlomangwane vuka uvakashe. Ake ngena semandi, it's been a long weekend. Nako ngishona.